Ito yung mga kadalasang pangalan o ipinapangalan o pangalan ng mga chismosa. Pangalan. Marites! Wala. Five. Juan! Wala. Maria! Ha? Maria! Napungkit. Wala. Marisol! Wala. Maribel! Ha? Maribel. Ayun. Lapit Lula, pangalan ng babae na chismosa. Rose! Rose, wala. Lapit. Marisol! Nasabi na, hindi ka nakikinig. Marie! Marie! My friend! My friend! Marites! Next! Musang! Wala. Juicy! Juicy! Jose! Ati-kante! Oh. Pangalan ng chismosa. Neng! Wala. Wala. Oh. Pire! Tire! Wala din, wala. Hindi nagkasya. Sige natin. Mayang! Nakuha na. Ay, Mare. Nakuha na, Mare. Oh my God. Direct na. Auntie Josie. Nakuha na. Balen. LB! LB! Okay, ito si likod. Pangalan ng chismosa. Mga pangalan yata dito. Ay, amon ko. 3, 2, Ilina! wala. Dito. 3, Ninja! Ninya, wala. Ah, meron, Ninya. Bawi. Lina! Wala. Edith! Wala. Bibilin! Wala. Magkanda dato yung Magdalena! Wala. Magda. Rosita! Wala. Nagadumanagan na eh. Maylin! Wala. Pusang! Usang. Pagpalayaw, usang. Ay! Wala. Palayaw yun eh. Kulita! Targeted na ka talaga. Tatainig sa tahulita. Target lang. Wala. Oh. Maring! Wala. Maring. Prise! Prise! Wala na. Prise! Ba, oh. Bading. Wala. Musang! Wala. Dapat kapsa na di aday. Julia! Julia, hindi, wala. Andang! Ha? Andang! Andang? Yan na. Si Andang! Andang! Mali. Dapat nagan. Hapon! Wala. Magda! Wala. Edith! Wala. Windy! Windy. Andang ko na. Ella! Ella! Oh, may mga lin sa dulo. Lahat na? Lin na? Hindi. Yung iba lang. Jesusa! Susa. Wala. Lenda! Wala. Usang! Wala. Bibilin! Wala. Yung Linda, dagdagan mo. Susan! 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 Dagdagan mo yung Linda. Belinda. Ha? Belinda. Bilinda. Yeah. Mali! Ay, alam ko na! Linda Len! Mali! Ginale! Mali!
Ginalen? Mali. Ginelen, Chismosa, Barcelona, Antoy. Shout out. Melinda! Melinda! Thank you! May isa pang Lin. Iling! Lin. Mali. Bibiling! Mali. Oo. Nayunam na kan mo. Maalamon. Josephine! Jocelyn! Chismosa, Barcelona manatan. Yeah. May mesan. Dito ino ka. Ating anagan clue. No. Nagmula ka pagay niya sumarunong aramidam. Bukataw. Bukato. 3. Mali. Traffic! Apit. Mali. Basta letter A, rugi na. Go, pa. Ana! Ana, mali. Antay. Tugkal! Okay. Teka lang. Ani! Oras ka mo, anay.